Ayan guys, luto tayo ng pansit bato guys. Ayan. Pansit bato. Ayan. Ano lang to guys, gisa lang, gisa. Gisang may tawyo. Wala siyang sahog pero okay naman lasa nito. Masarap naman to kahit walang sahog lang. Bakang sibuyas lang, toyo, magic sarap yun lang. Pansit na may sabaw. Ayan guys, pansit na may sabaw. Ayan eh. Ganito guys yung pansit bato sa amin sa Bicol. Pansit na may sabaw. Delicious. Ayan, pwede na kainin. Ayan guys, follow and share nyo na.